Kuva itariki 1 y'ukwezi kw'indwi mu 2026, aho Uburundi bwahimbaza neza cane imyaka 64 turose intahe y'ukwikukira, Pascal Nahazi n'akagwi bakorana bamaze iminsi bacisha ku mbuga mpwaniro ibiganiro aho yigira umuhinga wa gisirikare mu gutyoza urwego FDNB, ngo FDNB n'abarurongoye, ngo ni inkuru yaronse yo kwizera. Pacifique iyo apostinze umuntu yanyurujwe, twari babwiye aronka, iyo amutabarije uwanyurujwe aronka amadolari 7000 ku muntu umwe atabarije. Iyo bamutoye ari ikiziga naho aronka ayandi. Iyo bakunyuruje bakakwica, akagerageza kuronka ifoto akaca gutabariza, nawe n'amafaranga aronka. Ibyo twarabivuze. Mwarabonye neza. Ngaruke kuri ijambo rya Gaspari Baratuza mu minsi yahere, yaravuze amajambo akomeye cyane, aho yavuze nti abasirikare babonetse mujya munsi wa défilé kuri stade Intwari, ko boba ari abasirikare ari force spéciale yo muri Congo, abo bita les Hiboux. Yavuze ko bajya abantu bari bambaye ibitambara, sinzi ko mubibuka, yavuze ko atari Abarundi ahubwo ari Abakongomani, ari force spéciale y'Abakongomani boba badutiye. Yes, nkundira kandi ndakuramutse wotarakanda s'abonner canke subscribe, no bikore kugira ngo tubandanye tubashikiriza amakuru yizewe. So wowe utarakora s'abonner canke subscribe, no bikore kugira ngo tubandanye tugira umuryango wagutse cane. Ama ndamutse abantu bose badukurikirana abari ku mpande zine z'isi, biravana umwe wese n'aho agize n'aho aherereye. Ndabwiye ati mwaramutse namwiriwe, nizere ko mumeze neza cane. Uyu munsi ndaje ngaho kugira ngo tuganire amwe mu makuru ariko aravugwa, turabire hamwe amajambo umukuru umuvugizi w'igisirikare c'u Burundi Gaspard Baratuza yaraye yanditse abicishije ku rubuga rwiwe rwa Twitter, aho yasa n'uha ubutumwa Pacifique Ninahazwe, umwe mu bantu novuga ko banka Uburundi. Reka ndabivuga uko nyene, mvuze banka Uburundi, muraza kumbabarira kuri jewe, kuko nta muntu akunda Uburundi ashobora kwandika amajambo nk'ajya aremereye ku gihugu ciwe. Kuri jewe ndavyita ko ari nyankaburundi kandi cane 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 gose. Turaza kongera kuganira ku kuntu Abanyarwanda ubwabo banegura uno mugabo Pacifique Ninahazwe. So ariko mu nkundire, mbere yo kuninjira mu kiganiro nyezina, wowe utarakora s'abonner cyangwa subscribe, no bikore kugira ngo ibi bintu bibandanye bigenda gute, bigenda neza cyane. Nongera ndababwira kuri urubuga twararose ikibazo gikomeye cyane, aho twahanywe abantu ubutumwa butariko buragira ko cyane. Nibaza ko muraza kwihangana, ariko vuba birashobora kuja ku murongo, mukabona abantu ubutumwa butariko buragira ko nkuko vyama. Mwihangane, murazi neza ko runo rugamba turwana si urugamba rworoshe. Turahura n'ibitero bitandukanye rwose, tukaripotingwa, twagira nte tukaja mu mahano, YouTube ikaduhana, kubera ko abo duhanganye bobo ntibicaye kandi ntibasinziriye, natwe ntidusinziriye. Ariko kubona bashobora kuturipotinga nuko ibyo tuvuga bibageraho 100%, kandi turabyishimiye cyane. Urubuga n'urwanyu n'urwacu, vuba ibintu biraja ku murongo. Ego, mubandanye mudushigikira rero. So reka rero turabire hamwe amajambo umuvugizi wa gisirikare Gaspari Baratuza yashikirije, aho yavuze amajambo cane aha ubutumwa Pacifique Rirahazwe, amubwira ko reka mu nkundire gatonya manze ndayasome kugira ngo ndabasangize amajambo yizewe cane. Avuze nti kuva itariki 1 y'ukwezi kw'indwi mu 2026, aho Uburundi bwahimbaza neza cane imyaka 64 turose intahe y'ukwikukira, Pascal Nahazi n'akagwi bakorana bamaze iminsi bacisha ku mbuga mpwaniro. Ibiganiro aho yigira umuhinga wa gisirikare mu gutyoza urwego FDNB, ngo FDNB n'abarurongoye, ngo ni inkuru yaronse yo kwizera. Hano hantu turaza kuvuga cyane. Murabizi neza ko aba uyu Pacifique n'akagwi bakorana nabo bakorana, bien sûr, yabivuze neza umuvugizi w'igisirikare. Murazi neza ko Pacifique afise timu ndende. Pacifique afise ikintu yise FOCODE. Kirya kintu je nta biro nzi, nta biro kigira, ni ikintu kiri ngaho nyene. Pacifique kandi ni umuntu akamisha cyane kino kinyamakuru ciwe FOCODE, kino kintu nyene yashinze. Hariho ikiganiro twigeze gupostinga ngaha, turababwira nti twacikishije ngaha, aho yari ntahe y'umuntu abizi. Pacifique, iyo apostinze umuntu yanyurujwe, twari babwiye aronka, iyo amutabarije uwanyurujwe aronka amadolari 7000 ku muntu umwe atabarije. Iyo bamutoye ari ikiziga naho aronka ayandi. Iyo bakunyuruje bakakwica, akagerageza kuronka ifoto akaca gutabariza, nawe n'amafaranga aronka. Ibyo twarabivuze. Ni ukuvuga iki? Pacifique wewe ari mu cyo bise idiri, ni idiri, ari mu kazi, mugabo ako kazi akagakora, reka ndavuge intelligemment, kubera ko yibanda cane ko ariko avugira abenegihugu, ariko by'ukuri ahandi naho ugasanga nta rukundo bafite abo benegihugu. Muti gute? Ndaza kubivuga. Nimutubwire namwe ukuntu umuntu ashobora kunyuruzwa, wewe Pacifique Ninahazwe ukaba uwa mbere mu kuronka ifoto y'uwo muntu, imodoka yamunyuruje ukaba uwa mbere mu kuyironka plaque. Ico ni ikintu co kwibaza. Bamwe baravuga nti abo bantu arashobora kuba abanyuruza kugira aronke ayo mafaranga, ayo madolari, hama mu nyuma akagerageza kubitangaza. Iyo ariko aratabariza abantu rero, aranyuruza abantu akaca agenda no ku mbuga ziwe akabatabariza. Yakoze ikibi, agiye no gutabaza. So uyo muntu rero ni très dangereux cyane. Uyo muntu ni umuntu wo gutinya gose gose gose. None kuvuga iki? Mwarabonye neza, ngaruke kuri ijambo rya Gaspari Baratuza mu minsi yahere, yaravuze amajambo akomeye cyane, aho yavuze nti abasirikare babonetse mujya munsi wa défilé kuri stade Intwari, ko boba ari abasirikare, ari force spéciale yo muri Congo, abo bita les Hiboux. Yavuze ko bajya abantu bari bambaye ibitambara, sinzi ko mubibuka, yavuze ko atari Abarundi ahubwo ari Abakongomani, ari force spéciale y'Abakongomani boba badutije. Yaravuze ko n'ibikoresho twaba twarabitiwe. Yaravuze byinshi byinshi cyane. Ariko akantu ka aho urashiramwo kagomba kugunganisha inzego, ibaze avuga nti amakuru jewe ndayahabwa n'igisirikare. Déjà ngaho abatanze message ko mu gisirikare hari abagambanyi bamuha amakuru, ko nako no guteranya. Nagiye mbona abantu bose bavuga ngo nta kuntu generali ngo Gaspari Baratuza ngo yari kuvuga umuntu nk'uyu ngo iki n'iki. No aba batama bacu baba baciye ubwenge, les amis, baba baciye ubwenge, kandi ibyo bakora baba babizi. Kubona umuvugizi wa gisirikare yashoboye gutanga ino nkuru, akayipibliya kugira akayishira kugira ngo abantu babibone, ni message ikomeye cyane, ni message ikomeye cyane. Ni ugutanga message mu gisirikare ko ata muntu n'umwe ariko aratanga amakuru kwa Pacifique, kuko n'amakuru y'ibinyoma. Akenshi amakuru ya Pacifique arayafonda cyane. Uyu Pacifique ni binahazwe jewe ku by'ukuri, ni umuntu yarondeye gutwara Uburundi, ariko hari ikintu abantu bibagira, les amis, mes chers amis: burya ubutegetsi buva ku Mana. Ntibaze bababeshe, ubutegetsi buva ku Mana. Nta muntu n'umwe, je simbaza kurongora imiliyoni cumi na zinga ukaba nimero imwe. Les amis, ubutegetsi buva ku Mana plutôt. Ni ukuvuga iki? Murabona neza ko Pacifique wewe gahunda afise nuko kino gihugu cobamwo akajagari, kubera ko arabona neza ko hari abantu bamaze kwiyakira, kuvuga ati ubutegetsi turondeye mu nzira ya demokarasi, mu nzira y'amatora, abenegihugu bagatora, vy'ukuri. Ntituzopfa twaratwaye kino gihugu. Abo bantu ntibazopfa bicaye, n'ubu baracakora. Niyo mpamvu ubona bategura utuntu twishi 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 twishi, bakemera bagakorana n'abandi bantu bipfuriza au fait bakemera kudandaza n'igihugu. Imaginez-vous uyu muntu Pacifique umuhaye igihugu, vy'ukuri ukidandaza, yokora buri kimwe kugira ngo ibyo ashaka byose ashike ku gihugu, yobitanga. Aba rero barahari, n'aba Pacifique n'akagikwiye, barazi neza ko biciye mu nzira z'amatora ubu vyogorana ko Pacifique rinahaza ko ari igihugu. Nabo bari kumwe, ashobora kuba ari mu communicateur wabo, muga nabo bari kumwe vyogorana, barabizi, nabo nyene barabizi. Niyo mpamvu ubona baragerageje guca mu gisirikare hanini cyane. Zino ntambara zo muri Congo zigitangura, je ndibuka ko bavuga ngo leta y'u Burundi irungika muri Congo abo mu bwoko bumwe, ubwoko bw'Abatutsi, kugira ngo baje guhonerayo. Donc c'est faux, Barabitanguye barabidumisha, barabidumisha. Muribuka neza ko yazazana amafoto ngo umusirikare kanaka yapfuye, iyo yapfuye, uyu yapfuye, ngo mbega Uburundi buriko bugwa, aba bantu bariko bazira iki muri Congo. Yarabikoze, arabikora, abikora cane, bimuta kuw'amazi. Araza ngo hari ibigwanisho, ngo biriko biragira ngo Uburundi bushaka gutera u Rwanda, birapfa. Yagerageje gukora ibintu byinshi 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 bya muri gisirikare kabisa, byarashe rero, byaranse rero. Yaciye mu nzira zikomeye cyane zo gushaka gutandukanya igisirikare c'u Burundi akoresheje amoko, biranga. Rero kubona ubu nyakubahwa Gaspard Baratuza yashoboye kuvuga rino jambo, je navyakiriye neza, navyakiriye neza kandi yagize neza, kubera ko nka twebwe tubivuga tuca tubona ko tuca tubona message iri direct. Nta makuru Pacifique yigira aronka aciye mu gisirikare, nta namwe ahari, nta namwe ahari. Ni juste arafunda ibinyoma, arafunda ibinyoma, niko kuri. Uyu mugabo sinzi ko ryari narabonye, reka nje kuri Scovia Mutesi n'Abanyarwanda. Turazi neza amakuru aca ku binyamakuru byinshi bitandukanye byo mu Rwanda, ndavuga izi za Igihe, mu rwa Gasabo n'ahandi hatandukanye. Amenshi ahabwa abayahabwa na Pacifique, ndabizi, kuko igihugu cy'u Rwanda na Pacifique bien sûr barakorana, ivyo nta muntu n'umwe atabizi. Amakuru rero bashikiriza menshi nayo aba yabahaye, nayo aba yabahaye. Ni ukuvuga ko wewe n'u Rwanda ku binyoma bari kumwe. Hari jambo Scovia yigeze kuvuga, aravuga nti nabo nyene ubwabo ntibamwizera, ntibamwizera. Ico kiganiro kirahari. Yaravuze Scovia ngo mbega uyu muntu Pacifique Renahazwe ni umuopoza, ubwo amakuru atanga niko bari kwa kundi umuntu mutaba muvuga rumwe n'ubutegetsi akakugwanya canke akavuga iki, ukabona neza neza ko n'amakuru ya Pacifique Renahaza atanga, Abanyarwanda canke aba bakorana ubwabo nabo nyene baramucisha mwijisho, baramucisha mwijisho. Les amis, nta munsi n'umwe uzohemukira igihugu, nta munsi n'umwe uzohemukira igihugu. Uwo muriko murakorana arakora bakavuga ati burya wewe sha, ati wapi, wapi kabisa, wewe watanze igihugu cawe, natwe wodutanga. Niko biba biri. Nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro y'umunyabyaha. Kandi nibaza ko ubundi hari abantu barinda pe, hari abantu barinda. Imagine umuntu ashobora kugira ibifu n'igihugu pe, ibifu n'igihugu sha, ibifu, kugira bifu n'igihugu. Mbayahaga ariwe yigeze kuvuga ngo umunsi umwe akajambo kamwe kanakagarukemwo, aravuga ngo iyo ututse igihugu harateba igihe ukanuka, iyo ututse igihugu haragera n'igihe n'inshuti zawe zikakuvako. Urumva, nibaza ko Pacifique ata nshuti afise, kuko ni gute wokwandikira Pacifique nk'akarorero ukuntu amuzi, uvuga ati reka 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 reka, uyu muntu kabisa ni hatari, sinke nuko bombona turi kumwe. Mbo iyi message rero ya Gaspard Baratuza, jewe nibaza ko ari message yaje kugaragaza ukuri, kubera ko hari abantu usanga benshi bavuga ati ngo none ngo aya makuru, ugasanga ko ngo mu gisirikare c'u Burundi haravayo amakuru, Uku nuku nuku nuku. Mugabo namba Gaspard Baratuza yashoboye kubibeshuza, seka ibyo bintu nta bihari, ibyo bintu nta bihari, ni bya binyoma bya Pacifique. Yes, nuko amakuru nayo tubasabye muri commentaire, ari iciyumviro cyangwa uvuza ko tuganira. Turabakunda cyane, ciao ciao.